Hello guys, welcome to my YouTube channel, Bhim Borbo. Ecche ami sigibong olode online-e hingirinei ration card-ani e-KYC gore. Ami bekkune hobor pei je central sorkare ration card-ani e-KYC goranagan mandatory gurinei te declare gocche. January 2025 hitte March mas 2025 bidire bekkune e-KYC gorana gurinei te je janei di. Te ei process-an gorana olode retailer-o sidu jenei e-KYC goranagoi. Ortat ration card-o bidire jidukkun nahi je family member agon, bekkune jenei je sidu gora poregoi. Te siyanne judi ole ek dagi je adamot no than ba lega sigena karone ba hamotte adamo bare than, sigunotte ette hosto oi pare. Bej gurinei olode sigunotte mui ei video bo bandongor. Hingirinei ami adamot jana bocche gurinei online-e e-KYC guribong siyen. Ikkine ami bekkune sigibatte mui video bo suru guribar chesta gurim. Te video bo suru guribar agendi olode amar hobor pana olode jigurinei ami online-e e-KYC guribar chesta guribong, sigunor olode Aadhaar card-ani phone number loi hamakkai gurinei link tha puribo. Te aro olode ration card-an doi tara je Aadhaar card-ani link thana dorkar lagibo. Te video bo lamba noi para suru guribong. Bego akke ei tinno digite apps-un Play Store-ottun amar download gora puribo. Download judi guri no janile, Play Store-ot jeba, Play Store-ot jenei je Mera e-KYC gurinei type guriba. Type gurinar porendi sebeden ingirinei ebo, te apps-o tumi download guriba. Te siyanni gurinei bagiguno download guriba, te download guribatte link-ani mui description-ot dim. Description-ot jenei je check gurinei link-anit click gurinei tinobo apps tumi download guri peba. Te download goranar porendi Mera e-KYC apps-ot somiba. Te sominei tumi degiba hoi ekko state ebo eligible noi, senotte siyot jidukko nahi state eligible agon, siyot Delhi, Kerala, Bihar nanakkan je agon, sittun ekko state select gurinei ami somibar chesta guribong. Te somibar chesta gorleyo ei ingirinei verify guribar sele verify noi. Senotte je Fly GPS ekko ami download gocchede, siyot ami somibongoi. Te somanar porendi iyanni gurinei degiba. Te toledi search engine button-ot sibiba. Te sibenar porendi Kerala state-to ami choose guribong. Iben oitto no buji paro. Iben olode je Mizoram-an ebo eligible noi hinette ami temporary gurinei Kerala GPS-o, ortat tara location-an ami bebohar guribonge aide. Kerala type gurinar porendi search button-ot sibiba, Kerala uju sibinei GPS service run-ot sibiba, te fix location mode-ot sibiba, te back jenei te process-an tumi sale paribagoi. Te ibot ama state-to ebo eligible noi hinette Kerala state-o under-e ami somibong. Somanar porendi sebeden amar Aadhaar number-bo type guribong. Te type gurinar porendi OTP generate guribong. OTP-bo hakkon bacchebong. Te bacchenar porendi iyanni gurinei ebo. Te OTP-bo tumi type guriba. Te OTP-bo type gurinar porendi toledi captcha code di oide sibeyo tumi type guriba. Iyanni gurinei bul noi para gurinei type guriba. Te submit guriba. Submit gurinar porendi sebeden ingirinei ebo. Ei ami toledi degibong amar e-KYC status-an ebo yes no oi. Senotte yes guribatte ole ami Fetch e-KYC guri lega agede toledi, siyot ami click guribong. Click gurinar porendi accept guribong. Accept gurinar porendi face authenticate guribatte ebo. Te jodokkon green no oi sedokkon song ami sokkun tebok tebok guribong. Te tebok tebok gurinar porendi sebedani iyanni gurinei e-KYC register successfully gurinei amare degebo. Te ortat tor e-KYC guranan ikkine success olode aide. Te ikkine nottun guri somi somai judi rini sele e-KYC status-ano uju Y oye, Y ortat yes. Te amar e-KYC goranagan successful olode ai. Te aja gorong video bo bekkune gunor lageba. Te gom pele channel-o subscribe guri diba, like, comment, share Bekkune guri dibatte tomare sora dilung. Ju ju, patturu turu.